Häerzlech wëllkomm bei Carilux! Haut maache mir eppes zimlech flottes fir Kanner, an zwar Kichelcher, wou een dann herno kann ganz schéin dekoréieren. Dofir brauch een och net ganz vill, am ganze bréicht een 250 Gramm Miel, 120 Gramm Zocker, 7 Gramm Vanillzocker, een Ee an schlussendlech nach 125 Gramm Botter. Mir fänken un an deem mir den Zocker mam Ee schaumeg schloen. Schaumeg éischter net, ech giff soen schéi cremeg a wäiss. A lo als nächst kënnt d'Miel. Zu gudder Lescht huele mer ons Hänn, onse Botter an dann maache mer draus e schéinen Deeg. Mir formen eng schéi Bull an da gëtt dat fir eng Stonn an de Frigo. Bis gläich! Den Deeg war lo eng Stonn am Frigo an elo rulle mer deen aus an dann kënne mer ons Form stiechen. Ech rullen den Deeg ëm déi 5 Millimeter an hei hunn ech lo en Hirsch, Schnéimännchen, Dännebam, e Boxemännchen. Aus dem Deeg hunn ech lo 33 Kichelcher rauskrut. Lo maache mer se an engem virgehëtzten Schäffchen, dee bei 180 Grad steet, ëm déi 10 bis 15 Minutte giff ech soen. Also dir wësst, dass Kichelcher gutt sinn, wa se hellbrong sinn. D'Kichelcher wor elo 13 Minutten am Schäffchen. Huch! An dobäi wënschen ech iech ee gudden Appetit a schéi Feierdeeg! Ho ho ho! Vergiesst net de Video wann ech giff ze liken an bitte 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 abonnéiert mäi Kanal. Schéi Feierdeeg!